dipatorro jong tu patmore pake ma'bulian ratu, ko bisa dikomasiak ya te. Na, ya kutiro te, te terampo te, keluarga domai Riu, domai Batu Kamban, domai Pong Barato, pada mai Duren nasang. Keluarga la mai Bori, tang dipokada pa la mai Parinding, susi duka to. Ontong pissan dopi tunde tarungian. Sangjuan nasang kiren. Mintu' to tanda kamarianta la morai dikua kenta bisa ma'bulian ratu rokko parante apa ko yo. Cuaca tu dikhawatirkan, namuin na dikua melo siang tu tema pako yamo ia langka da situru' kada rapa' to dikua ta mamulle jong mo rante serke to banua. Yo, yatu napokada paparina, labi napahang fungsinni tu pertimbangannya to, jadi ya, ini masih dimupa pobut. Ya, kurre sumanga', Kune Surya, pena waktu, tabe' lako kita mintu' sola nasang, Pak Pendeta, torro ambe', torro indo'. Susimoto kumua denraka tu apa la ganna' nasang, den kapangalan tu tang biasa ditiro, pa tomatuangku siulu' kulambe lombongan ina, parampoina, kemudian nakua, maksudnya biasanya di angkaran dikua mangkapaki' ma'ibadah umum, tamane ma'lingka tama ruang tamu. Patabe' lako ambe'ku siulu' kulammai lombongan, ta alambi kada rapa' to kumua, Mbai iamo nalambi'i kadanna ambe' Pong Borun Bunina to kumua itu kebiasaan. Artinya bahwa kebiasaan dalam kondisi tertentu bisa dialan kada rapa' anta angkaranni senga'nao. Susi bangsa totemo to dikua mamali'ki kena dibulle tu nene' rokko to' banuanna pako ta' ditandai tu cuaca. Yo, la kukua duka ambe'ku ina ta'ra na dikua napakareroki tu uran. Kita terima itu adalah berkat dari yang Tuhan berikan kepada kita dengan cara Tuhan sendiri. Kutole lako tomatuangku lamai lombongan, na lili' Bori, ta angkaran itu disipatin na kumua ko ianna masiang, mantau lise'. Tamane tama rombongan, sorenya kita ibadah. Sesungguhnya ibadah itu ta'ra na mengikat tu ibadah. Kebetulan itu menjadi kebiasaan dikua ko mangkaki' ma'palota ma'ibadah, jadi ta' berkapang to ta lani kada rapa' to siulu' kulamai lombongan. Ya, kurre sumanga'. Io, marorong lako pa'peranginta sola nasang tu mangka napokada ambe' Ne' Surya sia Ne' Suluara. Ta angkaran lan te allo totemo, iamoto belanna kupokada ina kukua allo madengnge', jadi mbai lako sapiri sia lako kita to mangura ta sadidiamo, ta angka' bilangan oto sule te nene', ta male marokko to rante. Jadi iatu la diolai dako', ia bangsia te rokko ta, ia to muka gereja la dinii mengkalo dako', ta patorro jong to perampatan, jong to rante. Jong pi dako' to pengkaloi domai, ta pori, belanna den duka tu la diangkaran lan to rante dako'. Jadi berjalan lan to rante, ta berjalan duka kita tu lan maporinna. Supaya semua bisa berjalan, na mangka dako' to ta bulle jong to pangarantean te nene'. Yo, jadi lako siulu'ku to mangura, patamami tu oto jomai, atre'mi ta pakende bilang. Pindoran ianna den tu pengkarangan tu parallu la ta palengka rokko pangrantean, den tu oto pickup inde tu nina, dako tapalanganni. Pasadia bangmi dolo, tapalanganni dako. Iyo, pamundurmi kita tu oto mai sama. Lako Paindoran kupakilala komi te saba' den tu kain rarang dako la dipake ke mabulleki rekke jong to rante, denmo inde, male komi rekke to rante dako, na siantaki kampai komi. Ya, jadi lantoi komi kain rarang dako ke mabulleki rekke. Bisa sola nasang saba' Paindoran dako ke mabulle mungkin. Angkat di sini baru. Nhiều ngày mà rất tốn kém. Mana? Naik. Naik di mana, Kak? Tidak sama, Kak. Kakakku tadi. Ayo, Min, kau ke mobil. Iya, bukan. Yodi. Surya, Surya, Surya. Itu sana Surya. Ya, sekarang kita akan berangkat ke pelataran upacara adat untuk Mapalao. Jadi, pertama dulu dari kumpulan ini akan dibawa dengan kendaraan sampai di rante, dan akan diusung secara berarakan. Yansen. Hei, Yansen. Pada papa. Halo, di sana. Oh. Di sana, guys. Ada nunggu? Ada nunggu di sana. Oh, ada nunggu. Ada, ada. Jalan kaki ke bawah ini. Ah, tidak. Nanti di sana baru naik mobil dulu. Oh, iya. Ini karena takut hujan. Jadi, bawa dulu di kendaraan sampai di sana, di dekat dengan pelataran upacara adat, baru dipotong. dulu.